as per merit si pi nangji. Lasi dak Surjya Rongphar akehai dolo, Art and Culture EM lo, Medical EM lo, nangtum chebok het lo, alangli pen nangtum che-contact lo. Je mesen ke-un-un, interview ke-un-un abangphu bangphi dolo pulote nelitum chingvai pen langponpo. Hini abang ke nangtum dak Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi pen katalon pon Karbi People Hall Taralangso along laso kachepatedunji aphan nangtum pindeng sumpot pen chenglok, nangtum kopima kenangji cheng pen chenglok lahai angton ahormu neli pining ke nangphan nangchechaklo, je EM Art and Culture Surjya Rongphar akehai pen nangtum che-contact lo, angton nangpiponetpo pusi lamchak nangpilo. Bharat भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा, द्राविड़ उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा, उज्जल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे। Lasi, kecheisi neli karjudunji labangke. Oh, diya kha neli pachini aphan neli men Sarmen Tisso, lapen neli dak KSA Bokakhat Hill District Committee along Vice President lo. Lasi neli nangliphan nangkarju cheng labangke lailo sir. Special TET labangke 2023 si result klang-iklo. Lasi labangso result klangdet pen nonpu tame advertisement labangke nelitum tame thekpon longlelang. Lasi nanglitum ahin pen kachingvaitang mate nanglitum kepathikpontang lason dolo ma? Lapusi neli labang TET, labangso TET aputhak tame nangarjutunglo. Lapen neli ako kaprek karju kangtung labang lason sir, ladak nelitum ahavar mate ladak Bokakhat along CCI cement factory do-iklo, tame nelitum dak ke-ongdung lapen ove kimi atum tame dak voreng avarsai longle, lasi nanglihin pen labangso non kevangjilang arni along voreng avarsai kedipon aphan nangli kematha pon do ma sir, lapen ave pulote nangli labangso ladak Bokajan ahavar ariso ejang aphan nangli matha ponpo pusi ning thelo sir. Lapen isi nelitum KSA klembom tame penang an arong along nelitum kahumri dam lapen kedam theklong sir. Same arong pen la playground kave pen osomar atum abangke penang an kanahok do. Lason sir, khela abangke, khela dhula adim avedetpo, arni samote camp kepathu. Lapen adhek atum abangke la chingrumpo, thang akam kavepo la hor kejun arni samote lapen lapusi apor chepanhok sir, lasi arong tin la penang an along pen ekta PS pen along field ekta ekta ason pi asonte me party pu sir, lasi la osomar lason pen lo pulote kenahok avedetji ma, athema nonke khela dhula ahin ta nonke alangli thekser reser abang pulo pulote adim aklong do nang apor ke, lasi la-an pen lo sir neli question ke. Tame ningkan pharo kre sirkep ra ningkan phokep ra isi aphrang kedo atum si dak ke longle apatta ta longchotji pu neli jeklang ra. Lapen kevang laso aphi kevang atum aphan abangke lake longle apatta. Lapen apor ta kopipi pi asai angdeng kachingthurji ma. Laso alam aputhak rat angno kevang lapen rat pen kachingki kachethan lapen alangtum pipi akesung tokjir pen nangkepi do pu lahai kapachunji aphan si nelitum kevang. Bokajan LA constituency abangke dak Bokajan MAC homosti abangke ladak abang nangtum chinilo, Karbi ke haijumbo sitame dak Karbi atum kopipi asai angdeng kelong kelongle ma, lahai asai angdeng kapachunji aphan si nelitum alangtum alam itum dengponlo, lapen officers atum ta dak dolo, lasi lahai kapachunji aphan, lahai asai angdeng keklem kapachunji aphan si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklemponji aphan si kevang. Lapen sab tongkra throk a constituency along tame lason kachingki kachethan pen kapachingthurji asai angdeng, mane aphan kasorsa ji aphan kali lake. Pini vote kachohang kali, nonke election ta kali na. Lasi nelitum abangke sai angdeng kapachunji aphan si nelitum abangke dak tung kevang. Chapo.